Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat. Khalifatillah fi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damat sadat wal qadat. Salatan tafdahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa rizqina wa awladina. وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 10. Mustawliyun an kulli ma siwah. Artinya kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Dalam kotak persegi panjang. Mustawliyun an kulli ma siwah. Kaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap lainnya. Itu termasuk keyakinan kita, i'tikad kita. Kenapa Allah disebut kaya? Arti kaya itu kada bahajat dengan apapun, dengan siapapun, bubujuran sugih. Nah, maka dalil pendukung kenapa Allah mustaghniyun an kulli ma siwah yang disingkat istighna. Pertama, sidin sudah bersifat wujud, yang bulat dalam kurung yang halus. Sidin sudah bersifat wujud, jadi kada bahajat diadakan lagi. Itu yang disebut kaya dari tiap yang lainnya. Sidin sudah ada, adanya kada berpermulaan, berarti kada bahajat dijadikan. Adanya sidin sifatnya khidam, kada berpermulaan, kada didahului oleh tiada, berarti kada perlu lagi dengan bantuan atau pertolongan orang untuk mengulah sidin, karena sidin sudah ada. Lalu adanya sidin pulang baqa, balalawasan. Nah, itu yang bujur-bujur sugih, balalawasan. Kada perlu pertolongan atau bantuan siapa-siapa atau apa-apa supaya sidin kawa salawasan ada, itu kada perlu, karena sidin sudah bersifat baqa. Mukhalafah pulang tunah. Mukhalafatuhu lil hawadis, tulisannya halus-halus dalam kurung bulat. Jadi Allah itu istighna, bujur-bujur sugih, kada bahajat dengan yang lain, karena ciri khas yang keempat adalah mukhalafah, kada ada sesamaannya. Amun masih ada sesamaannya, belum bujur-bujur sugih. Pian misalnya di Palangkaraya ini diisi mobil paling larang, harganya larang benar, dibawa ke Banjar banyak yang kayak itu juga. Ada sesamaannya masih. Jadi masih ada kawa dipadahkan bujur-bujur sugih, sekalinya ada sesamaannya, bahkan ada yang lebih harat pada seorang. Nah, lalu qiyamuhu ta'ala binafsih, pulang dalil bahwa Allah bersifat bujur-bujur kaya, yaitu qiyamuhu ta'ala binafsih. Arti qiyamuhu ta'ala binafsih, sidin kawa dengan sendirinya dan berisi dengan sendirinya, itu disebut qiyamuhu ta'ala binafsih. Kawa dengan sendirinya, kawa itu bahasa Jepang, ujar bahasa Indonesianya mampu. Jadi mampu dengan sendirinya, berisi dengan sendirinya. Apa yang sidin mampui, bagagawi, berisi kekuatan dengan sendirinya. Apa yang sidin miliki, macam-macam. Sidin berisi pendengaran, penglihatan, dan seluruh makhluk sidin ampunnya, itu dengan sendirinya, bukan karena diberi, bukan karena dititipi. Kawanya sidin pun bukan karena ditolongi, tapi dengan sendirinya. Itu yang sebujur-bujur kawa. Kalau lain dari sidin, kawa ditolongi, berisi dititipi. Nah. Lalu sidin pulang bersifat sama, basor, kalam. Sidin sudah mendengar dengan pendengaran yang qadim. Sidin sudah melihat dengan penglihatan yang qadim. Sidin pun berkata-kata kalam dengan kalam yang qadim, tanpa didahului oleh permulaan. Kada bahajat kayak apa caranya supaya sidin misalnya kawa melihat
Nah, lain kalau kita kan hendak melihat, hendak mendengar, hendak berucap, itu tuh hanyar. Mun yang bahari-bahari kada bujur-bujur melihat, nama umur misalnya wayah hanyar lahir sebulan 2 bulan, itu kan kada bujur-bujur melihat. Hanyar ini haji kita kawa melihat, imbah tuh kena kaur pulang. Nah, sedangkan Allah bujur-bujur bersifat sama, basar dan kalam. Nah, lalu sidin ini bernama Sami'un Basirun Mutakallimun. Apabila sidin bernama Sami'un Basirun Mutakallimun, dahulu belum ada makhluk sudah sidin bernama Sami'un, Allah yang maha mendengar, Basirun, Allah yang maha melihat, Mutakallimun, Allah yang maha berkata-kata. Itu sudah sebelum ada makhluk, sidin sudah bernama seperti itu. Nah, kada yang hanyar aja tuh. Maka ini disebut sebenar-benar kaya. Lalu ditambah di bawahnya bulatan yang toganal yang 3 biji basusun tuh. Yang pemulaannya itu bacaannya tanazzuhu ta'ala anil agrad. Maha suci Allah dari mengambil faidah. Nah, ini yang sebujur-bujur sugih. Nah, amun kita banyak berisi duit, mengambil faidah lawan duit sidin. Nah, kita pulang misalnya baulah atau kayak apakah gawian kita, biasanya ada tujuan untuk mengambil faidah. Menanam pohon, ada yang diambil faidah dari pohon itu. Tuh kita maulah rumah, ada diambil faidah supaya nyaman kanaungan. Nah, maulah jembatan, ada juga yang diambil faidahnya supaya nyaman menuju barang. Maulah kendaraan, maka itu juga. Nah, Allah pang baulah juga sidin, tapi sidin kadang mengambil faidah dari ciptaan sidin. Ini yang disebut tanazzuhu ta'ala anil aghrad. Maka atas dalil ini bertambah kuat keyakinan kita Allah bujur-bujur bersifat istighna. Embah nintu pulang dalil pendukung bahwa Allah itu bersifat istighna, bujur-bujur sugih, la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mumkinat wala tarkuhu. Tulisannya halus. La yajibu alaihi, kada wajib atas Allah fi'lu syai'in, memperbuat sesuatu. Minal mumkinat, tentang urusan ada atau kada ada, begarak atau begarak, kabul atau kada kabul, itu mungkinat naranya. Nah, wala tarkuhu, dan kada wajib juga Allah meninggalkannya. Nah, bahasa gaulnya yang jaiz di kita. Fi'lu la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal mungkin wala tarkuhu, itu bahasa Arabnya, atau fi'lu kulli syai'in au tarkuhu. Nah, kalau bahasa ringkasnya jaiz, yang sebujur-bujur sugih itu yang bersifat jaiz, tasarahku. Nah, amun kita kada kawa tasarah kita. Coba kan tasarah kita kada kawa, ada sesuatu yang mengatasi kita. Anak, tasarahku ai mai aja, kada kawa. Nyawa jadi ku hitam bilang wani-wani ku boleh kan pulang ke dalam. Nah, lalu kada kawa tasarahku ya Allah. Tapi mun Allah Ta'ala tasarahku. Inilah yang bujur-bujur sugih. Jadi jaiz itu maknanya tasarahku. Lalu pulang la ta'sira li syai'in min al-kainat bi quwwatih. Kada memberi bekas makhluk oleh sifatnya. Makhluk berisi sifat, tapi sifat kada memberi bekas. Nah, karena makhluk ini kada berisi sifat yang kada memberi bekas, berarti makin nahab bahwa mustahil Allah minta bantuan lawan makhluk. Sebab makhluk berisi kekuatan, kada memberi bakas juga. Makin kuatlah kita berisi keyakinan, ternyata Allah bila bagawi dengan kemampuannya sendiri. Bila Allah baulah dengan kemampuannya sendiri. Sidin berisi dengan kemampuannya sendiri. Seluruhnya tadi semata-mata mampu dengan sendirinya, berisi dengan sendirinya, kawa dengan sendirinya, maka disebutlah sugih dengan sendirinya. Bukan karena makhluk. Amun kita sugih berdagang karena banyak yang menukari. Nah, imbah itu pulang misalnya sugih kita misalnya macam-macam sebabnya. Kada khawatir lepas dari makhluk. Kalau Allah kada. Sebab yang lain dari Allah Ta'ala memang kada berisi sifat la ta'sir, kada berisi sifat yang memberi bekas di pintangan kekuatannya. Amunnya berisi kuat kada memberi bekas, berarti kada kawa menjulungi kasugihan saking Allah Ta'ala. Kada kawa juga menulungi. Maka jar Allah Ta'ala makhluk ini, karena si makhluk ini memang kada ada berisi kekuatan untuk menolongi, maka jelas kita paham ternyata Allah dasar bujur-bujur sugih. Buktinya kada ada yang dihajati oleh Allah Ta'ala, sebab yang dihajati lain dari sidin itu kada ada berisi kekuatan juga. Seandainya ada selain Allah berisi kekuatan, kita curiga jangan-jangan Allah minta bantuan.
Tapi ternyata selain dari Allah Ta'ala tuh kada ada yang bisi kekuatan yang memberi bakas. Berarti jelaslah Allah itu dasar sidin sugih dengan sendirinya. Sabujur-bujur sugih. Nah ini kalau kita hitung jumlahnya seluruhnya yang bulat-bulat baik yang ganal maupun yang halus 14. Nah, hitung dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nah, 14 macam ini dengan masing-masing lawanannya yang mustahil menjadi 28. Nah, jadi artinya lagi bahwasanya 11 sifat di atas ini dengan segala lawanannya beserta lagi dengan 3 aqaid yang dengan lawanannya tadi yaitu menjadi 14, maka sekalian itu menyatakan, mengisbat di kita bahwasanya kaya. Arti kaya tadi bujur-bujur sugih Tuhan Jalla wa Azza daripada tiap-tiap lainnya. Satu dulu syarat jadi Tuhan. Syarat jadi Tuhan mustaghniyun an kulli ma siwa. Syarat jadi Tuhan yang kedua, muftakhirun ilaihi kullu ma'adah. Itu nah sambungannya. Muftakhirun ilaihi kullu ma'adah, yaitu berkehendak. Maksud berkehendak berhajat kepadanya, kepada Allah oleh tiap-tiap lainnya. Berhajat kepada Allah oleh tiap-tiap lainnya. Jadi seluruh makhluk berhajat kepada Allah. Diringkas iftikar. Atau Allah dihajati. Nah, Allah dihajati. Nah, pada dalil bahwa Allah dihajati diperluakan pertama wahdaniyat. Arti wahdaniyat hanya Allah yang mampu bagawi. Itu wahdaniyat narannya. Kalau hanya Allah yang mampu bagawi, selain dari Allah kada mampu bagawi, berarti yang lain dari Allah ini bahajat pertolongan kepada Allah. Satu. Hanya Allah pang yang berisi kemampuan bagawi itu. Berarti yang lain dari Allah mahadangi Allah dulu menhendak bagagawi. Makanya kalimat simbolisnya bismillah, min maharap, memohon pertolongan Allah. Bismillah. Nah, bila Allah mau menolongi, maka jadi itu makhluk. Berarti setiap pekerjaan yang ada di diri makhluk seluruhnya tadi bahajat kepada pertolongan Allah. Karena kenapa garangnya? Karena sidin bersifat wahdaniyat. Sidin saja pang yang bisa bagawi. Satu, timbul pulang pertanyaan, kenapa hanya sidin yang bisa bagawi? Karena sidin berisi sifat kudrat. Nah, itu sambungannya. Karena sidin berisi sifat kudrat. Makhluk bang kada ada besi kudrat yang memberi bakas. Lalu kalau hanya sidin yang besi sifat kudrat, yang lain kada ada besi kemampuan, jelaslah tasarah koja sidin. Ini yang disebut iradat. Yang besi sifat iradat hanya Allah. Hanya Allah juga. Maka kita maginnya bergantung lawan Tuhan. Artinya bujur-bujur bahajat. Sidin satu-satunya yang kawa bagawi. Karena sidin satu-satunya yang berisi sifat kudrat, maka itu tasarah sidin, itu yang disebut iradat. Berarti sidin dihajati oleh selain sidin. Imbah itu pulang yang bujur-bujur berisi keahlian, berisi ilmu siapa? Allah. Kita pang jahil sealamanan. Nah, Allah Ta'ala yang bersifat ilmu, karena kita kada tahu baik buruk segala sesuatu, bahajatlah kita kepada Allah untuk kebaikan diri kita. Berarti Allah dihajati karena sidin satu-satunya yang bersifat ilmu. Imbah itu pulang yang sebujur-bujur hidup hanya Allah. Kita kikisahannya. Kikisahannya. Cuman kita tuh melihatlah arti kikisahannya tuh ka'annahu bahasa Arabnya. Ujar guru bahari ka'annahu tuh iya itu aslinya ka'annahu. Nah, misal kita melihat contohnya orang tuh meninggal dunia wafat imbah wafat habis umur aja kita. Nah, kawalah wafatnya meninggal dunia malam, maka hartan bebaju bejakit pulang. Bejakit selawar 3 lapis pulang. Bejakit itu kan baju kutang, baju kaos, jakit 3 lapis juga, selawar simpak, selawar handap, selawar lipis 3 lapis juga. Meninggal malam nintoh kada kau apa-apa lagi. Itu orang mati naranya kada kau apa lagi. Suahkah kita mendengar orang mati memacul baju seorang? Suah lah dulu. Mun suah viral tuh. Ada suah.
Mamacul baju seorangnya kan bisa lagi nya. Mamacul baju dipaculakan, diikatakan, dibawa ke pamandian, dimandii, dicibukakan seluruhnya. Itulah yang disebut orang mati ini bahajat dengan si pamandian. Sedangkan kita ini model kayak orang mati. Kita nih ka'annahu, seolah-olah kita ini sebenarnya kayak orang mati. Bahkan Allah Ta'ala sudah memandangkan innaka mayitun wa innahum mayitun. Buktinya nyawa mati ya Tuhan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang maulah gawian nyawa. Allah yang menjadikan gerak dan diam nyawa. Buktinya aja Tuhan kusunnahkan nyawa bila hendak apa-apa mengucap bismillah sebagai peringatan bahwa yang sebujur-bujur kau menolongi aku, nyawa kada kau apa-apa. Nah, berarti yang sebujur-bujur kau menolongi hanya Allah. Kenapa alasan yang paling kuat? Karena sidin bersifat hidup. Yang lain dari Allah seperti hidup. Saulah-ulah nangka kaya hidup padahal kada. Nah, maka kita yang model kaya hidup ini modelnya padahal kada. Nah, bahajat lawan Allah yang maha hidup. Hendak bagarak, bahajat lawan Allah digarakakan. Hendak berduduk, didudukakan. Nah, cuma karena Allah ini luar biasa, sidin maha pemurah. Kada basalang kita meminta dulu. Bibiya hendak aja langsung kabul. Bibiya hendak aja langsung kabul. Hendak bepijem mata langsung kawa bepijem. Hendak bebuncalak langsung kawa bebuncalak. Hendak bakantut pun langsung kawa bakantut. Kada perlu kita meminta lawan Tuhan. Kenapa? Karena Allah maha pemurah. Nah, maha pemurah Allah Ta'ala. Padahal sebenarnya sesuai dengan prosedural Indonesia Merdeka Soekarno-Hatta, kita tuh bila nak apa-apa mengajukan proposal dulu. Ya kalau kita harusnya ya Allah, ulun hari ini hendak bergerak, nah tulis dulu proposal, kirim dulu ke pusat. Oke, jar Allah Ta'ala, hanyar kawa bergerak, cakanya Tuhan nang kaya manusia nih, nang kaya pemerintah nih kan bila ada proposal dulu ya kalau mau ada proposal ada harapan. Kayak itu modelnya. Untung Allah Ta'ala lain makhluk. Untung Allah Ta'ala tuh Allah yang maha sugih. Kada perlu mengirim proposal dulu hendak berhindak, kirim proposal dulu sahindak hanyar dibetulnya Tuhan berhindak. Kada kayak itu Allah Ta'ala maha pemurah, maha sugih. Nah, belum kita berucap sudah disidin kabulakan. Nah, lalu kita ini saking karena Allah menutupi kelemahan kita dengan pertolongannya, maka ada yang lupa, ada yang kada ingat. Antara dua jam kada lupa, kada ingat. Ada yang lupa, ada yang kada ingat. Bahwa sebenarnya kita ini ditulungi wara. Baisi dititipi wara. Baisi ya. Baisi rumah, baisi kendaraan, baisi baju, baisi mata, baisi macam-macam, baisi tangan. Seluruhnya tadi titipan Allah. Mun aslinya kita kada baisi apa-apa. Maka seandainya orang tuh memuji kita karena baisi ini, baisi itu, sebenarnya hakikatnya memuji Allah, bukan memuji kita. Kita kada bisi apa-apa. Kada bisi apa-apa. Nah, seandainya orang memuji kita karena kita kawa menggawi ini, menggawi itu, hakikatnya memuji Allah karena yang menolongin itu Allah. Kita pang kada kawa apa-apa. Orang mati kawalah apa-apa. Orang mati kawalah bisi apa-apa. Aneh benar. Orang mati itu memang kada kawa apa-apa dan kada bisi apa-apa. Maka kita amun hendak dapat karidhaan Allah, kita harus sadar bahwa ternyata kita tadi semata-mata ditolongi dan dititipi oleh Allah. Allah yang bersifat maha hidup. Dan terus menerus kita ini bahajat lawan Allah Ta'ala. Terus menerus tiap detik bahajat lawan Allah. Hajat kita kepada Allah yang paling besar setelah diadakannya, yaitu dilawasakannya ada. Nah, dilawasakannya ada. Ada yang lawasnya ada di dunia 30 tahun. Ada yang lawasnya 60 tahun. Terserah sidina terserah ku je Tuhan. Ada yang lawasnya 70 tahun. Ada yang 100 lebih lawasnya. Nah, cara Allah melawasakan, Allah tutupi kekurangan kita. Itu cara Allah melawasakan. Kayak apa caranya Allah melawasakan ya? Nah, dua macam secara garis besar ujar orang-orang ahli tauhid nih. Pertama, kita nih dititipi
oleh Allah Ta'ala dengan yang baik-baik. Dijulungi dengan yang sempurna. Hidung diulahkan Tuhan sempurna. Luangnya mengarah ke bawah, kada mengarah ke atas. Cakanya mengarah ke atas, mak bisa payo tuh pabrik penutup hidung. Supaya jangan busak-busak kemasukan banyu ya hujan. Imbah itu pulang hidung andaknya dimuha pulang. Kada yang di pipi burit. Andaknya hidung. Cakanya Allah Ta'ala tuh kada bersifat hakim. Diulah Tuhan hidung di pipi burit. Kayak apa nasib hidung? Napa yang dicium hari-hari? Imbah itu pulang talinga, pulang seluruhnya Allah menitipi kita dengan yang bagus-bagus, sempurna-sempurna. Sehingga kita nampaklah seperti bagus benar. Ujar Quran, fi ahsani taqwim. Padahal tutupan Allah aja nih tuh. Kesempurnaan Allah sebenarnya. Nah, imbah itu pulang, imbah dititipi dengan yang baik-baik, dikawaakan. Dikawaakan secara umum, kawa kita tadi dikawakan dengan dua, kawa berdiam, kawa bergerak. Amun disambati macam-macam untuk aktivitasnya, cuma sebutin aja nah. Yang supaya langsung seluruh judul, seluruh aktivitas pasti mengandung gerak dan diam, ya kada? Nah, siapa yang menggerakkan? Allah. Yang mendiamakan? Allah. Seandainya kita didiamakan belalawasan, seminggu jiun juga. Berdiam belalawasan kada bergerak-gerak, baju orang ini kubur aja sudah. Atau misalnya digarakkan belalawasan kada didiamakan, seminggu jiun juga, kauyuhan. Nah, maka dengan digerakannya kita dan didiamkannya kita, itulah cara Allah atau Allah maulah sabab sehingga kita tadi lawas sesuai kehendak sidin lawasnya hidup di dunia sapa. Nah, maka kita ini sebenarnya murni 100% adalah nampak di diri kita itu seluruhnya adalah kebaikan Allah semata-mata. Melihat ke diri kebaikan Allah, melihat ke orang, ke langit kasugihan Allah. Seluruhnya tadi kasugihan Allah. Maka yang disebut la ilaha illallah. Kadada yang bujur-bujur sugih melainkan hanya Allah. Kadada yang bujur-bujur dihajati melainkan hanya Allah. Inilah yang dimaksud la ilaha illallah. Karena sidin bersifat qadirun. Nah, karena sidin bersifat kudrat, lalu sidin bernama qadirun. Orang tuh bila dibukakan hijab, tabuka hijab, barakat inya selalu rindu menggandang lawan Allah Ta'ala. Bila melihat sesuatu, Allah digandangnya yang menjadikan sesuatu. Melihat sesuatu bergerak, Allah digandangnya yang menggerakkan yang bergerak nih tuh. Jadi sesuatu yang dilihat, yang didengar, dirasani menjadi sabab ingat lawan Tuhan. Karena dibukakan Allah seolah-olah inya melihat asma Allah Al-Qadir, asma Allah Al-Murid, asma Allah Al-Alim, asma Allah Al-Hayy. Di mana-mana. Nah, melihat ke kanan kelihatan asma Allah, melihat ke kiri kelihatan asma Allah. Ini orang yang terbuka hijab. Makanya Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun itu tuh sifat yang masuk wilayah kategori maknawi. Arti maknawi ini sesuatu yang kelihatan nyata bagi orang yang terbuka hijab. Itu pemahaman yang disebut maknawi ini tuh kan ada kalau nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Maksud ma'ani seluruh alam semesta kebaikan dan kesugihan Allah itu maksud ma'ani. Walaupun Allah ini memadahkan kesugihan yang di sebelah sana, ampun Haji Adul. Kesugihan yang di situ, ampun Haji Anu. Tetapi hakikatnya secara ma'ani, kesugihan milik Allah. Itu yang disebut ma'ani. Kenapa disebut ma'ani? Allah ampunnya yang sebujur-bujurnya, tetapi Allah sandarkan kepada makhluk pemilik secara syariat. Kenapa disebut ma'ani? Karena yang sebenar-benar sugih yang memiliki adalah Allah. Nah, lalu kenapa disebut ma'nawiyah? Amun Allah hendak membukakan hijab, orang tadi melihat bahwa yang bujur-bujur sugih hanya Allah. Kelihatannya, jar bahasa guru Bali, katahuannya. Siapa yang tahu? Orang yang terbuka hijab. Ia melihat bahwa yang bujur-bujur sugih hanya Allah, yang bujur-bujur hidup hanya Allah. Ini yang disebut ma'nawiyah sebenarnya. Arti ma'nawiyah, nama bukan hanya sekadar sadar lagi, tapi melihat dengan yang ampunnya nama itu. Itu disebut Qadirun, Muridun, Alimun, Hayyun. Nah, ini mun orang tadi dibukakan Allah Ta'ala hijab. Kayak apa caranya? Caranya pertama,
Pertama, paham dulu ini, mengkada paham kada kawa? Paham dulu ya kalau imbah paham, cangkal. Napa cangkal? Cangkal dipasang. Cangkal dipasang di hati. Bawa beribadah. Makanya jel Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kujadikan manusia satu tujuan, yaitu beribadah. Ya'budun. Dalam tafsir Jalalain arti ya'budun tadi liya'rifuni, supaya inya melihat lawan kesugihanku ya Tuhan. Kujadikan manusia supaya inya melihat dengan kesugihanku, melihat dengan kebaikanku. Pinando lawan aku liya'rifuni bil ibadati, tafsirnya. Supaya inya pinando lawan aku, tetapi dengan cara apa inya pinando lawan aku? Bil ibadah, dengan beribadah. Orang pinando, ciri khas yang paling mutlak ada bersifat ikhlas. Jadi ciri orang sudah pinando, berhasil aja kita yang disebut awaluddin ma'rifatullah atau nah. Apa cirinya? Inya sudah bersifat ikhlas. Tinggal lagi dipertahankannya ikhlas di dalam hati, atau yang disebut iman di dada. Rasa malayang. Nah, bisa aja ikhlas itu takipai. Takipai ikhlas bagi orang tauhid seperti iman yang malayang di dada. Nah, tinggal lagi kita istiqamah memasang ikhlas tadi. Jadi bila kita bujur-bujur paham, diberi hidayah oleh Allah tentang awaluddin ma'rifatullah, kita paham ikhlas. Andak ikhlas di hati, bawa beribadah. Ini yang disebut wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ikhlas semalam dua. Bujur tujuan, bujur pandangan. Nah, semalam lah. Bujur tujuan, bujur pandangan. Apabila bujur tujuan dan bujur pandangan, waktu beribadah. Ini disebut liya'rifuni bil ibadati. Nah, jadi kada kawa kita tuh pinando lawan Tuhan, ikhlas, tapi ibadahnya kada ada, kada kawa. Atau ibadah aja, tapi ikhlasnya kada ada, kada kawa juga. Kada bujur-bujur kamil aja kita, sempurna. Jadi orang yang sempurna tuh ibadahnya ada, ikhlasnya ada. Ini yang disebut mutabaah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibadahnya ada kelihatan, ikhlasnya ada. Nah, sambungannya pulang. Hudusul alam bi asrih. Hudusul alam bi asrih. Alam ini asalnya kadada. Kenapa ada? Diadakan. Berarti seluruh alam termasuk kita bahajat kepada Allah untuk diadakan. Sifatnya alam bang, asalnya kadada juga. Apa sifat alam? Warna, bentuk, kuat, gerak, diam. Itu sifat alam. Seluruhnya tadi asalnya kadada juga. Jangankan sifat, zatnya alam aja asalnya kadada, apalagi sifat. Sedangkan sifat itu berdiri pada zat. Kalau zatnya kadada, sifat kadada juga. Karena zatnya ada, lalu sifat ada berdiri di situ. Nah, zat dan sifat alam asalnya kadada. Lalu supaya ada kayak apa? Bahajat dengan Allah diadakan. Sifat kuat yang di alam nih bang, alam tuh kita harus saja kita. Kita nih alam. Miniatur alam tuh ya kita manusia nih. Nah, seandainya kita kada diadakan, habis kisah. Kada ada si anu, kada ada kenapa? Nya kada diadakan. Lalu sifat si anu pang, mun kada diadakan Tuhan, kada kau apa-apa juanya. Nah, maka si alam, si kita bahajat kepada Allah karena kita asalnya kada ada. Sambungannya la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. Nah, la ta'sira kada memberi bekas li syai'in apapun itu minal mumkinat makhluk, kada memberi bekas si makhluk bi tab'ih dengan zat bukuannya. Tab'ih itu zatnya. Jadi makhluk ini imbah diulah Tuhan ada mencongkong, yang mencongkong kelihatan kalau dijapai itu zat narnya. Nah, seluruh alam semesta zatnya kada memberi bakas. Bila kada memberi bakas, berarti kada kawa menghasilkan sesuatu. Amun kada kawa menghasilkan sesuatu, berarti kada kawa apa-apa. Kalau kada kawa apa-apa, berarti mun handaknya apa-apa, bahajat kepada Allah yang kawa apa-apa. Nah, berarti jelas-jelas sudah.
hanya Allah yang bujur-bujur sugih, istighna. Yang kedua, hanya Allah yang bujur-bujur dihajati, iftikhar. Inilah maksud atau kandungan dari kalimat la ilaha illallah. Jadi ketika kita mengucap la, yang panjang itu nah, kan la itu panjang loh itu dibaca. Itu bila kita memanjangkan sampai 14 harakat panjangnya. Jadi tarik nafas dulu panjang, itu diampuni dosa 4.000 dosa. Diampuni Allah Ta'ala 4.000 dosa. Jadi cuma mun kita hendak bertahlil kada kawa yang panjang-panjang alamat tentong. Nah, jadi imbah 5 waktu tuh udah bagus panjangi. Buka kitab Tangkihul Qaul, ada keterangannya di situ. Fadilat la ilaha illallah. Barang siapa aja Nabi memanjangkan la-nya sampai panjang bujur-bujur panjang. Seapa kawa hinak memanjangkan tuh. Nah, maka dihapus atau gugurlah 4.000 dosa. Jadi supaya kawa panjang jangan hang di tengah jalan, tarik napas dulu. Amun kita kada menarik napas, insya Allah yakin lon hakul yakin hang dah. Okay. Ya kada kawa dipanjangkan. Jadi karena hanya 3 kali dibaca, sayang kada panjang. Kalau disukumpul bari guru panjang itu. Nah panjangnya kayak itu. Hanya ilaha illallah. Jangan la ilaha illallah. Kehandapan itu sayang benar. Kita buang-buang kita umur sia-sia. Gara-gara sedikit memanjangi, sedikit jadi panjangi. Bahagia istri. Ya kalau sedikit dia memanjangi, bahagia istri. Paham lah pian? Hanya aja sinyalnya sampai nih. Sedikit jadi panjangi. Artinya bahagia suami istri di surga kena. Apa dosa, guguran dosa. La ilaha illallah. Nah, kayak itu panjangnya. Paling handap sudah tuh. Panjangnya lagi pada itu bagus aja. Sampai 14 rakaat kah? Itu kan la-nya tuh alis kaning ya kalau. Nah. Ada kalau la alis kaning ke bahasa Arabnya. Di Al-Qur'an la alis kaning anunya matnya tuh bukan mat tabi'in itu. La ilaha illallah. 2 kali sudah. Yang hanya 3 kali behinak dulu, yang kada behinak pian. Behinak dulu. La ilaha illallah. Waktu kita mengucap la, asal kita sadar bahwa hanya Allah yang sugih dan hanya Allah yang dihajati, kita sudah mengucapkan 50 aqaidul iman tersebut. Kada perlu kita satu persatu mengingatkan. Asal kita sadar bahwa hanya Allah di waktu yang panjang tadi nih. Asal kita sadar hanya Allah yang bujur-bujur sugih, yang lain dari Allah bang, la. Kada ada bisi kasugihan. Dan hanya Allah yang dihajati, yang lain dari Allah bang, la. Kada kawa dihajati. Sadar nang kaya itu sama artinya sudah kita mengandak di dalam hati kita 50 aqaidul iman ini. Pahamailah. Yang semalam bisi lambaran duit 1.000 tapi 100 buting dengan yang gambar Soekarno salambar sama aja. Mbak ambil salambar aja kita kujak ada apa aja tapi gambar Soekarno. Ada yang 100 buting tapi harga ribuan. Ringkas mana? Nah, asal sudah belajar kita kan sudah paham nih tadi, makanya kan satu-satu dibaca tadi nih. Kenapa aja Tuhan bersifat istighna? Wujud kidam baka kan sudah dibacakan tadi nih. Berarti paham sudah pian. Yang kada taguring lah. Nah, yang taguring ada paham nih. Nah, 3 kali minta menyambat. Matanya bapijim. Matanya bapijim. Imbah 3 kali tuntung, mata masih bapijim, sudah tuntung 3 kali, hanyar mata dibuka. Ini ada orang la ilallahnya mata pelingas hau aja. Nah, apa bapijiman lah, 4 aja bapijim, umpatan. Nah, imbah tuntung 3 kali berbuka mata.
Waktu mata berbuka, mulut mengucap Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Mata bapijim isyarat di samping kita menghakikatkan istighna itikar tadi nih. Mata bapijim itu isyarat Allah Ta'ala yang kita yakini sidin istighna itikar tadi kada kawa dijangkau oleh panca indera dan akal kita. Sidin murni mukhalafah lil hawadis. Tetapi jin Allah Ta'ala kalau nyawa sudah bisi keyakinan aku kada kau dijangkau oleh pandanganmu, buka matamu. Lihat, walaupun aku kada kau dijangkau, tapi kebaikan kau nampak kelihatan. Nah, lalu kita buka, kelihatan naik. Pertama, kita kau melihat. Kedua, kelihatan yang dilihat. Seluruhnya tadi kelihatan. Barakat Muhammadur Rasulullah. Itulah yang disebut Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Cakanya kadada Sayyiduna Muhammadur Rasulullah, kita kada kau melihat dan kadada yang dilihat. Lalu seluruhnya tadi yang kita kau melihat dan ada yang dilihat, itu seluruhnya kebaikan Allah. Pandang je Allah kebaikanku, lihati je. Makanya orang sembahyang makruh mata bapijim. Disuruh melihat, tapi jangan pelingang-pelingang. Yang dilihat tempat sujud. Nah, kenapa disuruh mata berbuka? Supaya melihat lawan kebaikan Allah yang paling nampak ini, yang azhar, yang paling nampak. Bahasa Arabnya ihsanullah, kelihatan. Makanya buka aja mata, kelihatan. Jadi orang ingat lawan Tuhan itu ada perlu kayak berpijim-pijim berbuncal, buka aja mata, kelihatan. Napa yang kelihatan? Kebaikan Allah. Napa yang kelihatan? Wujudnya milik Allah. Wujud milik Allah atau wujud mamlukiyah. Mun wujud uluhiyah yang laisa kamislihi syai'un, kita sudah berpijim mata dari itu. Yang wujud uluhiyah tadi kita sudah berpijim mata, artinya kada kau menjangkau. Tapi yang kelihatan wujud mamlukiyah, wujud milik Allah. Karena Allah Ta'ala bisi wujud dua. Pertama wujud sidin yang uluhiyah, yang bersifat laisa kamislihi syai'un. Yang kedua wujud miliknya sidin, wujud yang diciptakan oleh sidin, yang disebut mamlukiyah, wujud yang selalu dipelihara oleh Allah, yang menjadi kebaikan bagi kita, yang disebut ihsanullah. Ujar orang tasawuf barakat Nabi. Itu yang disebut la ilaha illallah. Kenapa mata bapijim dan kenapa mata berbuka Muhammadur Rasulullah. Paham ya lah. Nah, ulun membaca 3 kali nah. Pian dengari dulu. Bila sudah tuntung 3 kali, hanyar pian membaca 3 kali supaya kita musalsal bersambung ulun dari guru ke guru sampai ke Rasulullah, Rasulullah sampai ke Jibril, terus sampai ke Allah Ta'ala nih sanatnya. Ulun dulu 3 kali, pian berdiamnya dulu, jangan menyalip. Bila sudah 3 kali, hanyar pian 3 kali. Caranya yang kayak tadi, bapijim mata, sama-sama bapijim. Karena bila sudah Sayyidina Muhammad Rasulullah, ulun berbuka, pian belum berbuka dulu. Bila sudah pian Muhammad Rasulullah, hanya pian berbuka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimat zikir nih sebagaimana guru-guru ulun bahari ijazahkan kepada ulun ijazahkan kepada pian ibaratan yang hadir di sini. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa
waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.